63 килограмм салмақ категориясында қыздар сыйлығы аянчасына келеміз. 63 қыздар сыйлығы аянчасына. Килограмм салмақ категорияда қыздар сыйлығы аянчасына түсеміз. 63 сыйлығы аянчасына. Қыздар сыйлығы аянчасына. Thank you.
Фильм, что даты в Комбольску. Ахмелов, да, куртка бились и сыски. Где их где нас началось? Ахмелов. Бүгінші татамеде жеңішке олды Оларбеков Феликс Сейдшор. Это наша батарея. Дальше пойдет. Канатбеков Эльжан, Эльжан Литин.